Райгуырӕн бӕстӕ мӕнгарӕнӕн абарӕн ницӕимӕ ис. Уый адӕймагӕн йӕ тыхыл тых ӕфтауы, йӕ уарзтыл уарзт ӕмӕ йӕ цардыл та цард. Ацы ныхӕстӕ комкоммӕ дӕр хауынц ӕрӕджы Мӕскуыйӕ фӕстӕмӕ сӕ райгуырӕн хъӕу Бабилитмӕ цӕрынмӕ Цӕлбурты бинонтӕ ӕрлыгъдысты, уыдонмӕ. Хӕдзары хистӕр Анатолий 60 азы размӕ йе мкъаимӕ цӕрынмӕ ацыд Мӕскуымӕ. Йӕ царды хуыздӕр рӕстӕджытӕ дӕр уым арвыста. Стӕй йӕ бирӕ лӕггӕдтӕ ӕмӕ зонындзинӕдтӕн дӕр аргъгӕнӕн уыдысты йӕ къухдариуӕггӕнджытӕ ӕмӕ хистӕртӕ. Ирд ӕмӕ уӕзгӕ фӕд ныууагъта Уӕрӕсейы цардарӕзты дӕр, ис ын бирӕнымӕц хорзӕхтӕ. Ӕз ӕз ам райгуырдтӕн, ссӕдз азы ам фӕсардтӕн, стӕй ацыдтӕн. Стиссӕдз азы та Москвайы фӕсардтӕн. Фӕстӕмӕ та рыздӕхтӕн. Райгуырӕн бӕстӕ. Мӕ иуаз дӕр ӕз нӕ ныууагътон, мӕ не рцыдаин ардӕм. Уӕрӕсе афтӕ интересный куыст. Фондз азы научно-исследовательский фӕкуыстон, стӕй он защита моих производства. Специальный строительный работ. Мӕнӕ афтӕ мын загъдӕуыди, зӕгъгӕ, дам, мын бирӕ майдантӕ дӕр и, хорзӕхтӕ дӕр и. Исты цъус. Авторские свидетельства-то есть. Кӕддӕр мӕн даже звание дӕр почетный знак изобретатель СССР. Выставка достижений народного хозяйства. Видер медаль за разработку. Мы главный нормальный инженер, заслуженный строитель России. Бинонтӕ ӕрӕвнӕлдтой рагӕй ӕдзӕрӕг цы хӕдзар уыд, уый цалцӕг кӕнынмӕ. Кӕд кӕронмӕ нӕма нӕ фӕцис, уӕддӕр сӕ ногдзинӕдтӕй зӕрдӕ райы. Къаннӕг хатӕнты алы уавӕртӕ дӕр аразынц, цӕмӕй дзы цӕрынӕн ӕмӕ уазджытӕ исынӕн хӕрзвадӕттӕ уа. Уазӕгӕй та Анатоли ӕмӕ йӕ бинонтӕ цух не сты. Тынг нӕ фӕнды, цӕмӕй нӕ Осетия была на слуху мӕ дзӕбӕх мӕм Уырысы дӕр сӕвынч туристтӕ, уазджытӕ дӕр мӕм ӕмӕ сӕ реклама кӕнын мӕ бон куыд у, афтӕ. Цӕмӕй ну, феной ирон бӕстӕ цы у, мӕ адӕм дӕр. Ленӕ кӕд йӕ царды фылдӕр рӕстӕг Мӕскуыйы арвыста ӕмӕ хъомыл дӕр уым кодта, уӕддӕр тырны йӕ мадӕлон ӕвзаг арфдӕр ӕмӕ хуыздӕр сахуыр кӕнынмӕ. Йӕ бӕллиц та у йӕ фырты ирон ӕгъдау ӕмӕ ирон нӕлгоймаджы миниуджытыл фӕхӕст кӕныныл, стӕй ӕхсӕнадон хъуыддаджы дӕр у цӕвиттойнаг ӕмӕ сӕйраджыдӕр та хорз ӕмгар. Москвайы фӕсардтӕн, уым дӕр дзӕбӕх бынат у, уым дӕр нормально сӕрд кодтон, фӕлӕ просто ахъуыды кодтон, ам мӕнӕ алы сӕрды ардӕм ӕрцыдтӕн мӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы ирон бӕстӕ. Мӕ фыды зӕхх у, мӕ фыды хӕдзар баремонттӕ кодтон, сарӕзтон ӕмӕ рацыдтӕн. Сывӕллоны дӕр уый тыххӕй ракодтон ардӕм, цӕмӕ лӕгджи рацӕуа. Мӕ лӕгы цӕмӕ фена сӕрд куыд у, Ӕхсыр кӕсӕй ссӕуы, кӕрдзын кӕсӕй нын зайы, куыд фӕзӕгъынц. Мӕ уый тыххӕй мӕ сельский хозяйство дӕр ныццавтам нӕхи, нӕхи помидортӕ, нӕхи чъитъитӕ, нӕхи перецтӕ. Афтӕмӕй цъусгай-цъусгай мӕнӕ схӕссыдыстӕм. Тынг мӕ зӕрдӕмӕ ссӕуы ирон адӕм. Мӕнӕ именно конкретно Южная Осетия. Тынг дзӕбӕх адӕм сты, дружный, афтӕ, добрый тынг. Хочу чем-то быть полезной аше зӕххӕн дӕр. Ленӕйӕн йе мкъай Дмитрий дӕр Ирыстон рагӕй бауарзта. Суанг ма фыццаг хатт куы рцыд нӕ бӕстӕмӕ, уӕд ӕм бахудт Ирыстоны тӕмӕнкалгӕ хуры цӕст. Уый йын батавта йӕ зӕрдӕйы уидӕгтӕ. Уымӕн ын фӕцис ӕцӕгӕлон бӕстӕ райгуырӕн къуымау адджын. Осетия мне давно уже, скажем так, нравится, потому что мы уже с супругой живем вместе 22 года. Вот, и приехать сюда, это было наше общее, так сказать, решение. Вот, ну, во-первых, это государство, страна с большими традициями, вот, что очень как бы отрадно и приятно вот, общаться, очень дружелюбный, приятный народ. Природа, конечно, вот. А в основном, конечно, если откровенно, окончательно говорить, то решение было принято из-за ребенка. Вот. Ребенку сейчас 14 лет. Это спокойствие за его жизнь, потому что, ну, все Не очень просто стало в мегаполисах у наших. Вот. Здесь я спокоен, когда он идет в школу, спокоен, что это не будет никакого криминала. Вот. Опять же, вредные привычки и так далее и тому подобное. Ну а потом здоровая пища, здоровый воздух. Все замечательно. Анатолийӕн ӕнтыстытӕ канд арӕзтады къабазы нӕ уыд, фӕлӕ ма хос кӕны кӕрдӕгӕй дӕр. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ мады мад дӕр комбӕсты зындгонд хосгӕнӕг уыд йӕ рӕстӕджы. Арӕх ӕм цыдысты сыхаг хъӕуты цӕрджытӕ дӕр. Кӕрдӕджытӕ куыд базыдтай, цы тырны, куыд дӕм уыди тырнындзинад, цӕмӕй сӕ базонай, кӕм сӕ базыдтай, Ирыстон ӕви Уӕрӕсейы зӕххыл? Ӕмӕ Чаг уыдис мӕ мӕ мады мад кодта хос кӕрдӕджытӕй. Уырдӕм ӕнӕхъӕн комӕм цыдысты. Мӕ йемӕ мӕ ракӕн-бакӕн кодта. Куы сӕмбырд кодтой, уӕд мын самыдта, уый тыххӕй. Мӕ схатталыгътӕ дзӕнӕ мӕн медицина размӕ цӕуы. Хай та кӕрдӕджыты йӕхи ныццавта. Мӕстӕй Москвайы ардыгӕй цӕуын райдыдтой. Чи цӕмӕй хос кодта, чи цӕмӕй. Дохтыртимӕ гӕнӕн нӕ уыди. Ко базонгӕ уай, ко сӕ бакӕна, ис нал хос кӕны, нӕ хотӕ бирӕ уыдысты мӕ. Мӕстӕй мӕхӕдӕг дӕр усырдӕм ӕркастӕн. Мӕ дӕсмӕ дуйсӕ розы Хӕудӕттӕгтӕ кӕм сӕ базонын, уый афыссын мӕхицӕн. Кӕрдӕджытӕ сӕ фылдӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зоныс? Мӕхӕн ӕз ботаник нӕ дӕн. Просто кӕсы кӕрдӕг. Хос кӕнынӕн кӕцы хъӕуы? Кӕсы хъӕуы, кӕсы рӕстӕджы хъӕуы, кӕмӕн боххуыс кӕна, кӕмӕн нӕ боххуыс кӕна, гыдӕр цыдӕртӕ уыдӕттӕ ӕмбарын. Мӕ зӕгъӕм, уыцы фӕстаг рӕстӕджыты цал адӕймагӕн баххуыс кодтай, цал адӕймаджы дӕм ӕрбацыди? Ӕмӕ Дӕ цудаиккой. Дӕ цудаиккой. Мӕ райгондӕй баззадысты, нӕ? Райгондӕй дыууӕ сывӕллоны фӕзынди. Бездетнитӕ уыдысты. Ен мамай. Хуыздӕр цы и? Мӕ ноджыдӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тырныс мӕ кусы сул, цӕмӕй Ма уымӕн лӕууӕн нӕй. Кӕддӕриддӕр лӕудтӕ фӕстӕмӕ цӕуыс. Цӕуынмӕ размӕ цӕуыс, уӕдмӕ цӕугӕ кӕныс. Мӕ куы лӕууай, уӕд та цу фӕстӕмӕ цӕуыс. Ӕндӕр дзы нӕй. Загъты мӕнӕ ӕрцыдтӕн мӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ, кӕд мӕ бон исты баххуыс уаид, уӕд баххуыс кӕнджын. Мӕ мо фӕрсынц, потому что мӕ шанс исдзӕн, хсӕнӕй исын. Уыд афтӕ куыд и гӕнӕн мӕ ӕхца ма исай афтӕмӕй хос кӕнай, уый дӕр раст хонӕм. Мӕ мӕ Хуыцаумӕ та афтӕ кӕсы. Уымӕй куыддӕриддӕр ахизы ӕхсамӕ, уӕд дзы ӕхца йеддӕмӕ ницыуал вӕййы. Уый тыххӕй ис мӕ медицина официально. И кӕд дӕ хибар уоптӕ нӕ кӕд дӕ фӕндуӕд баххуыс кӕн, кӕд дӕ нӕ фӕндуӕд ма ххуыс кӕн. Раст у. Уый дӕ сӕрымагъзы куыд, куыд уай, уымӕ гӕсгӕ. Ӕз ӕз ам райгуырдтӕн. Ссӕдз азы ам фӕсардтӕн, стӕй ацыдтӕн. Стиссӕдз азы та Москвайы фӕсардтӕн. Фӕстӕмӕ та рыздӕхтӕн райгуырӕн бӕстӕйы. Ортъеуы дзор. Фыццаг хатт ацы дзорбынмӕ куы рбацыдтӕн нӕ исӕн къордимӕ, уымӕй рацыдис 21 азы. 21 азы размӕ дзорӕн йӕ хуыз, йӕ бакаст ме авӕр бынтон ӕндӕргъуызон уыди. Абон ӕм куы рбацӕуӕд зӕрдӕ райы. Цалцӕг та скодта уӕлвӕткон уавӕрты министр Гасситы Ибрагим. Куывддон адӕмӕн дзы сӕрмагондӕй арӕзт ӕрцыд мӕнгагъуыст дӕр. Куывдуаты йӕм фӕцӕуынц канд комбӕстӕй рацӕуджытӕ нӕ, фӕлӕ ма йӕ зӕрдӕ кӕй хоны, стӕй ӕндӕр бӕстӕй уазӕгуаты чи рцӕуы, уыдон дӕр. Хӕрзӕфснайд ӕмӕ хӕрззылд сты кувӕндоны дӕлвӕзтӕ. Сӕрыстырӕй дзы фӕлгӕсынц Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты тӕхӕг. Немыцаг ӕфсӕдтӕ ӕмризӕджы кӕм ӕрыстысты, уыцы легендарон хъӕбатыр Цуциты Васяйы дурцырт. Йӕ бынмӕ та фыст сты ацы комбӕстӕй хӕстмӕ ацу ӕмӕ марцуйы фӕндагыл чи араст, уыдонӕй сӕдӕйӕ фылдӕры нӕмттӕ ӕмӕ мыггӕгтӕ. Галиуырдыгӕй та сӕ цыртӕй ӕнкъардӕй кӕсынц гуырдзиаг тыхӕйисджыты ныхмӕ карз тох чи кодта ӕмӕ сӕ сӕртӕ нывондӕн чи рхастой, уыцы хъӕбатыртӕ. Бон йӕ цыды хай кодта. Хуры фӕстаг тынтӕ сӕ фӕстаг тыхтӕ хӕхты сӕртӕм радтой. Кӕд йӕ аныгъуылын бынтондӕр нӕ фӕндыд, йӕ тых ӕмӕ йӕ бонӕй архайдта фынгыл цы адӕм ӕрбадт, уыдоны удтӕ бахъарм кӕныныл, уӕддӕр рӕстӕгӕн иу ралӕууӕн нӕй, ӕмӕ изӕр дӕр йӕ тыхтӕ радта хуры арвӕй асурынмӕ. Уазджытӕ ӕмӕ фысымтӕ та зӕрдӕбынӕй ныхӕстӕ кодтой комбӕсты ма иудадзыг цӕргӕ чи баззад, рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ сӕ чи фӕзыны, зымӕджы ӕрбалӕуд ӕмӕ ӕндӕр цардуагон фарстытыл. Ахӕм фӕлмӕн изӕртӕй хуыздӕр ницы ис Ирыстоны. Уӕлдайдӕр та дӕ цӕхх ӕмӕ дӕ къӕбӕр ӕлборты бинонтау рӕдауӕй куы хӕлар кӕнай адӕмӕн. Растдӕр ацы фӕрнджын хъуыддаг иу кӕны канд ирон адӕмы нӕ, фӕлӕ ма нӕм чи рцӕуы, уыдоны дӕр. Ӕризӕр ӕмӕ та ноджыдӕр Ирыстоны рӕсугъддӕр къуымтӕй иу ӕдзӕрӕг хӕдзары ссыгъд ныфсы ӕмӕ царды цырагъ. Уый дард Уӕрӕсейы зӕххӕй ӕрыздӕхтысты Ӕлборты бинонтӕ ӕмӕ сӕ къонайы арты фӕздӕг ӕрвылрайсом дӕр къӕдз-мӕдзытӕй афардӕг вӕййы арвы кӕрӕттӕм.